peth fi'n credu nath ysbrydoli fi ar ddechrau y mywyd oedd mynd i'r cinema pan o'n i'n blentyn. A fi'n credu nath y ffilmiau yna tanio'n ychymygu, a ers hynny fi wastad wedi dychmygu gallu bod yn berson sy'n dweud storis yn y cinema. Oedd y Llyfrgell yn nofel na Fflir Dafydd sgwennu. Pan nes I ddarllen y nofel, o'n i'n gweld potential cinematic iddi hi. Nes I a Fflir gwrdd I drafod y peth, a wedodd Fflir, wel, mae hwnna'n rhyfedd, achos o'n I wastad wedi gweld y Llyfrgell fel ffilm. Dyna o'n I ddychmygu pan nes I sgwennu hi. A oedd gyda Ffilm Cymru sgîm o'r enw cinematic yn rhedeg ar yr un pryd, felly wnaethon ni ymgeisio am honno I gael arian I gyllido'r ffilm, a dyna sut dath y ffilm I fod. Mae y Llyfrgell yn ffilm yn yr iaith Gymraeg, a dyw'r ffilmiau yn yr iaith Gymraeg ddim fel arfer yn fasnachol, felly mae'n holl bwysig bod yna gefnogaeth wrth gorff cyhoeddus fel Ffilm Cymru. Achos mae'n bwysig bod gyda ni'r Cymru gynrychiolaeth o'n hunain ar y sgrin fawr. Fel rhywun oedd wedi clywed y stori, o'n I wedi cael yn ysbrydoli gan y syniad yma am underdog yn cystadlu gyda'r holl aristocrats yma. Mae'n stori llawn gobeith ynglŷn â beth mae pobl yn gallu wneud pan maen nhw'n dod at ei gilydd a mae gyda nhw freuddwyd maen nhw'n ei wireddu a mae'n teimlo bod hwnna'n neges pwysig iawn, yn enwedig ar y funud. Ond mae yna lot fawr o bobl lleol wedi bod yn rhan o'r ffilm a hefyd oedd gyda ni sgîm foot in the door ar gyfer pobl sydd ddim ar y cyfan yn cael cyfleoedd I weithio yn y diwydiant ffilm. Fi'n gobeithio yn ymarferol bod y ffilm wedi rhoi rhywbeth nôl i'r gymuned. Oedd y ddwy ffilm wedi cael cefnogaeth wrth Ffilm Cymru, cefnogaeth ariannol, oedd yn wych, achos heb y gefnogaeth na, bydde dim un o'r ddwy ffilm wedi digwydd. Mae cinema yn ddiwylliant mor bwysig, a mae cael gweld yn hunain yn y drych na, gweld fersiwn o'r Cymru, deall pwy ydyn ni, dweud storis am yn hunain yn rhywbeth pwysig iawn. Y peth pwysica yw bod chi'n ymarfer eich crefft, bod chi'n ceisio ffeindio a chreu'r cyfleoedd yna I weithio ar ffilmiau byrion. Weithiau, gewch chi ddim o'ch talu, ond mae'n gyfle I ymarfer eich crefft. Os chi'n gallu profi bod chi'n gallu wneud fe ddawn y gyfleoedd proffesiynol yn deillio o hynny. Fi'n credu bod ni fel pobl yn dwlu wneud pethau gyda'n gilydd. Ni'n dwlu rhannu pethau a mae cael yn cloi yn tai yn gwylio screens fel unigolion. Dwi ddim yr un profiad a mynd I cinema a rhannu profiad yn y fan ar lle, chwerthin, bod ofn, gorfoleddu. Fi'n gobeithio yn fawr pan bydd y cyfnod clo drosodd, bydd pobl yn ysu fy nôl i'r sinemâu a bydden nhw eisiau uno mewn profiad cymunedol, cymdeithasol a mwynhau ffilmiau unwaith eto.